Короче, сели обедать. Идём супец кушать. С майонезом, с лук-туруном. Комарья только беспокоит очень сильно. Так. Мажь. Вкусный майонез с приправой. Особый какой-то, интересный. Ух, наваристый суп. Ну, показывал уже. Бахнем сейчас. Обед заслужили, ребят. Много уже работали. Не знаю, сколько времени сейчас. А, часы вот тані. 12 часов. Где-то примерно в 6, наверное, выехали. Ну, после 6. В 6:30, может. Пока ехали туда-сюда, считай, непрерывно всё ещё работали. Время до хрена уходит. Но сейчас ещё будем разбирать, примерно уйдёт у нас от силы 1,5 часа. Не спеша. И ещё цементироваться на всё про всё 3 часа. В 3 часа мы уже будем свободны. У нас будет время ещё порыбачить и посмотреть ягоды. И на сегодня всё. А, сено-то колӧ на уберитны. Сено, про сено я забыл. Сено ещё, территорию надо убрать. Нормально. Ладно, не будем чавкать. Выключаемся. Одним словом, мы обедаем. Вкусный суп. Заодно сейчас собак накормлю тоже. А то Айда, блин, кружит тут. Тулан другое дело. Вот лежит и всё. Вон, ребят. Лежит, ему похрену всё. Он терпеливо ждёт. Айда вот всё время кружит, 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 блин. Совсем разные собаки, одним словом. А дашь вот хлеб или что, она прячет, не ест. Айда, ло. Айда, ло. Суп с хлебом. Нормальный обед для них тоже. Пусть пообедают. Так. Сюды. Тіян тоже петкӧд. Пипец. 120 картон туя сьылам. Пока татчӧ. Грамм. Тайӧ эстӧн песъясыс тайӧ нӧкӧн сулалӧны. Сэтчӧ сувтӧдлы тоже. Ручкасӧ сэтчӧ жӧ сувтӧд, рейкасӧ. А сэтчӧ сійӧ. Этатӧн тэнӧ керъясыс. А, керъяс. Этатӧн мыйкас тайӧ сулалӧны. Дӧска шуӧны да. Но этійӧ дӧскасӧ. Абу, сэки шуӧны дӧскасӧ дорас пӧ. Но этійӧ рейкасӧ мыйкӧ сотны. Так. Так, какая картина у нас под нарами? Вот она, зараза, выскочила где. Живая ещё вон. Сырая. Надо здесь тоже бревно. Ну, это полностью вон. Бревно здесь в этом плесени. Смотрите, здесь открыто всё. Продувает, в принципе. Но ни хрена это не помогает. Потому что уже хана этим бревнам. Пипец, блядь. Так, это бревно негодное, получается. Эти два тоже. Это ещё живая. Это, думаю, тот конец тоже пиздец, нахуй. Хана. Хреново дело. Хреново дело. Ай, блядь. Точно. Так у меня брёвен столько нету, блин, чтобы всё менять. Фу. Вообще картина не очень-то и радует здесь. Бляха-муха, да. Так, тапочки, так. Мышеловка. Это вода ещё сюда, как сказать, занесло, одним словом. Здесь они под этой лавкой лежали. Ведро тоже с глиной тут. Или мусорное ведро, это кытчӧкӧ койышт да мыйкӧ. Сэтчӧ коль ыллӧ вылас. Эй, бляха, вот это да. Картина не очень-то и радует, блин, ребят. Потому что, думаю, я не рассчитал с бревнами. Раз, два, три. Это бревно хоть как, но придётся оставить. Обработаю, может, чем-нибудь тот угол. Ну и у меня просто брёвен лишних нету вообще. Да, сейчас, если кузьмӧс ногыс водзӧ нулі, то сейчас пӧрӧдлам тадзи. Бок вылӧ. Мед локтіс то. Няйтыс зэв уна. пол. Смотрите, на таких прутиках. Не знаю, 8 миллиметров, наверное. Раньше делали мы вообще из древесины диаметром 20, наверное. Но на это скорую руку такие прутики ставили. Может, из 200 гвоздей так делали. Сантиметров 10. Забивали 5 сантиметров в одну часть доски, а эта часть уже прибивалась. Остальное, ну, потом не шаталась доска. А сейчас, конечно же, этим я заниматься не буду, на скорую руку быстренько сейчас сделаем. И также будет стоять. Но здесь вот эти лаги у нас также на земле были. Все уже сгнило. Уже пол дошла до земли. Вот и плесень свое дело там сделала, одним словом. На трех лагах там пол стояла. Сутугас эсійӧ покрышка вылас кытчӧкӧ пукты. Не, на тія мыйкӧ сэн, ну. Я ящикас сэтчӧ бӧр пукті, мед оз вун миян. Мед эськӧ жлӧ. нӧ сэні любопытствуйтан. Ладно. Любопытнӧй. Любопытная Варварка. Ай, бля. Так, в принципе, тадзи позьӧ кольны тай. Миян та оз мешайтчы. Оз мешайтчы, но то же самое и код тӧдас, кӧн лоӧ тайӧ мыйкӧ. Всё равно. Колӧ перйыны всё равно. Кыдз та туясьӧма, ог тӧд. Сука. Кокыс тан упирайтчӧ. А, кокыд оз кут. Тэны, блядь, кӧрт туй 150 ли мый ли. О. Усьӧмысь повзис сьылӧма. Ыджыд кӧрт туй туясьӧма. Вот так. Ломать не строить. Кисьтны кужим. Да. Ломать не строить. Это только малая часть того, что мы должны ломать. Самое главное впереди. Блядь, сколько ещё придётся нам. Фу. Ну вот. Тайӧ Денис кытчӧкӧ эстчӧ ылӧджык. Вот смотрите, что может сделать плесень. Всё. Хана. Вот. Этот угол ещё мне не очень так нравится. Это поменяем. Вот это поменяем. Это уже неохота мне менять. Одно бревно. В принципе, это целое бревно. Думаю, если я вот это поменяю, эти два бревна свежие поставим, и одно бревно останется с плесенью, угол такой. А это уже труха всё. Как-нибудь, чем-нибудь обработать и всё. Ну, ещё здесь граблями тут уберу, вынесем всё это. И здесь на сегодня работу будем считать, что закончили. Основное всё сделали. Вот такая картина. Два слова о проделанной работе. Сейчас Денис всю территорию, траву он убрал. Травы очень мало в этом году как-то. Вон там. Здесь доски вынесли, эти все с плесенью доски буду сжигать в костре. Короче, закончили мы также работу с цементом. Три мешка песка я привозил, не хватило, пришлось ещё два мешка использовать. Ну, пять мешков, ну, если по ведрам, пять ведер, наверное, примерно 10-литровых. 10-12 литров, пять ведер ушло. Цемент. Цемент, вот 50-килограммовый мешок. Третья часть, меньше третьей части осталось. Ну, килограмм, наверное, 15 точно есть ещё тут. Если не ошибаюсь, может, 10. Ну, примерно 10, скажем. Здесь у нас четыре колеса, залиты цементом, раствором. Также много я туда закидал, как сказать, кирпича, кирпичей, куски кирпича. Потому что если бы не кирпичи, блин, этого цемента не хватило, и, может, два мешка пришлось использовать. Хорошо, что, ну, у нас камней нету, приходится вот такие кирпичи, там, всякое разное. Металл дальше, раньше, ну, когда цементировали, там старые траки, всё закидывали туда, любой ящик, во что цементировали. Ну, примерно вот такая картина. В избушке, в принципе, наверное, снимать уже я больше не буду сегодня. Вот такая картина, такая. Запах плесени, вот слышно отработки. В прошлом году я много отработкой тоже обрабатывал, но это ничего не помогло, ребят. Если уже бревна гнилые, уже ничем не поможешь. Ну ладно, будем лечить это. Процесс идёт. Тут тоже всё убрано. Вот эту траву сейчас мы будем всё в кучу собирать. Всё в кучу. Полностью не высохло. Сыровато ещё. Не знаю, но домой увозить я точно не буду. Где-нибудь здесь оставим или вообще выкинем. Ну, эту территорию всё равно уберём. Сейчас попьём чаёк. Денис там готовит стол, там колбаса, хлеб. И пол чайника ещё тут. Да, Тылан, немножко подустали. Подустали чуток. Вот такая картина. Костёр, наверное, больше закидывать не будем. Но тут работы, наверное, где-то минут 40 ещё. Сейчас время, интересно, кымын час нӧ эськӧ? 3:30? Ну, считай, я сказал, 3 закончим или сколько там? Чуть-чуть ошибся. Если честно, я не рассчитал с временем, блин. Дофига времени ушло на этот раствор цемента.